Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ҫапла, туссем, пурне те пурне те ырӑран та ырӑ ир сунатпӑр. Эрнекун ҫитрӗ. Ҫав тери хавас кӑмӑл туйӑмпа апла пулсассӑн пуҫлатпӑр паянхи куна. Те кану кунӗсем умра пулнӑран, те чӑнласах та чӑн-чӑн ҫуркунне урамра хуҫаланма пуҫланӑран паян ир-ирех хӗвелӗ тӑрӑшса пӑхать. Сывлӑх сунатпӑр сире, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ырӑ ир пултӑр, телейлӗ самант пултӑр. Эфирта ир пулсан кӑларӑм. Сирӗнпе пӗрле вара эпир, Алена Арсентьева. Тата Мария Самделова. Чӑннипех те урамра ҫав тери ҫав тери кӑмӑллӑ тесе палӑртас килет. Паллах, ҫанталӑкӗ питӗ шах мар пулсассӑн та пурпӗрех хӗвел пӑхни те темӗнле савӑнӑҫ туйӑмне ҫуратать. Ҫавӑнпа та тепринчен тӗрӗсех эп санпа калаҫатӑп, санпа килӗшетӗп, санпа калаҫатӑп та санпа килӗшетӗп те Маша. Чӑннипех те туятпӑр пулӗ, сисетпӗр, кану кунӗсем ҫывхараҫҫӗ. Чӑнласах та ҫапла. Тата эпир пурте ӑшӑ енне туртӑнатпӑр. Ӑшӑ ҫын патне, ӑшӑ коллектив патне, унсӑр пуҫне ӑшӑ вӑхӑт патне, ӑшӑ тапхӑр патне. Ҫавӑнпа та хаклӑ телекуравҫӑсем сирӗн пурнӑҫра та пӗтӗмпех ӑшӑ пултӑр тесе калас килет пирӗн паянхи ир. Ҫапла ӑшӑ туйӑмсем кӑна хуҫаланччӑр, юлташсем. Пӗрле вӑранатпӑр, пӗрле ҫӗнӗ куна пуҫлатпӑр. Манса каймастпӑр, ир-ирех хавас кӑмӑл-туйӑм пултӑр тесессӗн илемлӗ юрӑ итлемелле. Апла пулсассӑн кайрӑмӑр. Ҫепӗҫ юрӑ янӑратаҫҫӗ вӑйӑра яшсем. Шӑпчӑк сассипе юрлаҫҫӗ чӑваш хӗрӗсем. Купӑс сасси янрасассӑн савӑнма аван. Чун савӑннине тӗл пулсассӑн юрлас килет ман. Купӑс сасси янрасассӑн савӑнма аван. Чун савӑннине тӗл пулсассӑн юрлас килет ман. Савнӑ туспа ман пуласчӗ шуҫӑм киличчен. Шӑпчӑк сассине итлесчӗ чунӑм каниччен. Купӑс сасси янрасассӑн савӑнма аван. Чун савӑннине тӗл пулсассӑн юрлас килет ман. Купӑс сасси янрасассӑн савӑнма аван. Чун савӑннине тӗл пулсассӑн юрлас килет ман. Тӳпери ҫут ҫӑлтӑр хӗмӗ ӑшӑтӑр пире. Пирӗн юрату хӗлхемӗ пултӑр ӗмӗре. Купӑс сасси янрасассӑн савӑнма аван. Чун савӑннине тӗл пулсассӑн юрлас килет ман. Купӑс сасси Михаил Федоров Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ. Купӑс сасси юрӑпа пулчӗ. Сирӗн килте те купӑс сасси, ача-пӑча сасси тата савӑнӑҫ сасси, илемлӗ юрӑ-кӗвӗ сасси яланах янӑратӑр хаклӑ телекуравҫӑсем. Мӗнех, паянхи кунпа тӗплӗнрех паллашмалла ман шутпа. Мӗнле пулӑмсемпе палӑрать-ши паянхи кун? Ака уйӑхӗн ҫынваттӑмӑшӗ пӗтӗм тӗнчере мӗнле уявсене паллӑ тӑваҫҫӗ, пӗлетпӗр ҫак самантрах. Чӑнласах та тимлӗ пулма ыйтатпӑр сире паянхи кун пӗтӗм тӗнчипех ҫамрӑксен пӗр шухӑшлӑхӗн кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Пӗрремӗш хутчен ку уява 1957 ҫулта паллӑ тунӑ. Телекуравҫӑсене, маттур та пултаруллӑ ҫамрӑк яш-кӗрӗме ҫак уяв ячӗпе саламлас килет. Ман шутпа, Алена 21-мӗш ӗмӗрте ҫамрӑк вӑл. Ахалех пӗр шухӑшлӑ, хастар, мал ӗмӗтлӗ ҫамрӑк. Мӗншӗн тесессӗн ытти тапхӑрпа танлаштарсассӑн паянхи ҫамрӑксем тата ытларах май кураҫҫӗ, тупаҫҫӗ темелле тата ӑна кирлӗ пек усӑ кураҫҫӗ пулӗ. Килӗшетӗп, эпир те санпа ҫамрӑксем паян пӗр шухӑшлӑх кунӗ килӗшме тивет тесе палӑртмалла пуль ӗнтӗ. Тата пӗтӗм тӗнчипех паян лабораторинче экспериментсенче усӑ куракан чӗрчунсене хӳтӗлемелли кун иккен. Ҫапла, интересно. Унсӑр пуҫне тата паянхи кун газланӑ шыв кунӗ. Ҫакӑн пек ӗҫмелли шӗвексене тутанма хушас килмест телекуравҫӑсене, мӗншӗн тесессӗн вӗсем сывлӑхшӑн питӗ-питӗ сиенлӗ. Сайра хутра юрать. Питӗ-питӗ. Юрамасть ӗнтӗ, анчах та ҫын кашнишӗ хӑй суйлать ҫапла вӗт. Ҫапла, 1930 ҫулта Шупашкарта ҫак кун чӑваш кино ӳкернӗ Абайка кинофильма пӗрремӗш хут кӑтартнӑ. Унсӑр пуҫне Шупашкарта 1966 ҫулта тата 1981 ҫулчченех Моисей Спиридонович Спиридонов художник ӗҫленӗ хваттерте мемориаллӑ музей хваттер уҫнӑ. Халӑх календарӗ пирки те пӗлтерер. Халӑх календарӗпе паян сӑваплӑ Антип кунӗ. Ҫак кун ҫанталӑка сӑнанӑ, ҫумӑр ҫуни вӑрманта кӑмпа нумай пуласса пӗлтерет тенӗ. Унсӑр пуҫне тата паянхи кун хӑйсен менелникӗсене кам паллӑ тӑвать-ши? Кун пирки те каласа хӑварас килет. Хӑйсен менелникӗсене паян Антип, Иван, Петр ятлӑ арҫынсем паллӑ тӑваҫҫӗ. Эпир вӗсене пурне те чунтан саламлатпӑр, пурнӑҫ ҫулӗсерен такӑр та вӑрӑм пултӑрччӗ. Ума лартнӑ тӗллевсем пурнӑҫланччӑр. Ҫак кун 1952 ҫулта Франци модельерӗ Жан-Поль Готье ҫуралнӑ. Хӑйӗн черетлӗ ҫуралнӑ кунне паянхи кун Олимп вӑййисен ҫӗнтерӳҫи, тава тивӗҫлӗ спорт маҫтӑрӗ Ирина Чащина паллӑ тӑвать. Вӑл паян 38 ҫул тултарать. Ҫавӑн пекех ҫак кун 1943 ҫулта Чӑваш АССРӗн тава тивӗҫлӗ артистки Венера Иванова кун ҫути курнӑ. Унсӑр пуҫне хисеплӗ телекуравҫӑсем ыран ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче эпир пурте пӗлнӗ пекех Чӑваш наци радиовӗ 11 ҫул тултарать, ку кӑна та мар-ха. Ҫапла унсӑр пуҫне ыран, шӑпах ыран, ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Чӑваш чӗлхи кунӗ. Шӑпах ҫак кун ӗнтӗ чӑваш чӑваш халӑхне ҫутта кӑларакан Иван Яковлевич Яковлев кун ҫути курнӑ. Ҫапла-ҫапла чун, паллах та, хурланать паянхи кун. Ҫак 2020 ҫулта эпир чӑваш чӗлхе кунне, тӑван чӗлхе кунне анлӑн, мӗнпур халӑхпа пӗрле йышлӑн уявлама пултараймастпӑр. Ҫапах та чун хӗпӗртет эпир ир пулсан кӑларӑмра чӑваш чӗлхи кунне халалласа кӑларӑм ирттерме май пурри. Чӑннипех те ыран, ыранхи уяв, сӑмах май маншӑн вӑл ҫав тери пӗлтерӗшлӗ уявсенчен пӗри. Эпӗ ӑна питӗ кӑмӑллатӑп, питӗ юрататӑп. Ҫапла килӗшетӗп санпа, шел пулин те, кӑҫал эпир анлӑ уявлаймастпӑр ҫак уява. Ахаль чухне вара ытти чухне астӑватӑп яланах пуҫтарӑнаттӑмӑрччӗ, пухӑнаттӑмӑрччӗ. Шӑпах пирӗн наци, наци библиотеки умӗнче Иван Яковлевич Яковлев палӑкӗ умӗнче пӗрле ҫапла уявлама питӗ кӑмӑллӑччӗ. Ҫапла, Алена, студент пуличчен эсӗ ҫак уявӑн пӗлтерӗшне паянхи кун пекех йышӑннӑ-и? Ҫук пулӗ. Эпӗ те ҫук. Ҫук пулӗ. Паллах, пӗлнӗ, чӑваш чӗлхи кунӗ пуррине, хӑш кун пулнине те паллах пӗлнӗ. Диктант ҫыраттӑмӑрччӗ, пире шкулта ҫыртаратчӗҫ ӑна. Ҫапах та ӑна кӑшт урӑхларах йышӑннӑ. Кайран вара ҫулсем иртнӗ май ҫак уяв пӗлтерӗшӗ чӑннипех те ылмашӑннӑ. Шансах тӑратпӑр, ҫулран ҫул пирӗн телекуравҫӑсен йышӗнче те маншӑн ҫак уяв иккӗмӗш ҫуралнӑ кун пек ҫакӑн пекех пӗлтерӗшпе йышӑнма пуҫлаҫҫӗ пулӗ тетпӗр. Паллӑ кун рубрикӑпа паллаштартӑмӑр. Ҫӑлтӑрсен ҫулӗпе те паллаштарар-ха сире. Мӗне сӗнеҫҫӗ, мӗнлерех канаш параҫҫӗ вӗсем сире? Тимлӗ пулӑр. Сурӑхсене паянхи кун тӗнче ӗҫ кӗтет. Сирӗн паян савнине шӑнкӑравлама та вӑхӑт ҫитмест. Каҫ кӳлӗм вара хӑвӑр чирлесе кайнине туйса илетӗр. Вӑкӑрсем паян ӗҫ вырӑнӗнче пуҫа каҫӑртса ҫеҫ ҫӳреҫҫӗ. Анчах та кунта ним тӗлӗнмелли те ҫук. Мӗншӗн тесен вӗсен ӗҫ укҫине ӳстерсе панӑ. Каҫ кӳлӗм пӗр тусран савӑнӑҫлӑ хыпар пӗлетӗр. Вӑл авланма шут тытнӑ иккен. Йӗкӗрешсем паян пӗр тавлашуллӑ самантӑн куравҫи пулма пултараҫҫӗ. Ҫӑлтӑрсем сире ҫак харкашуна сӑмсӑра чикме хушмаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен сире те самаях сӑмах лекме пултарать. Укҫа-тенкӗ енчен пӗчӗк йывӑрлӑхсем кӗтеҫҫӗ. Раксем паян юмахра та шыраса тупайман тӗлӗнмелле япала шутласа кӑлараҫҫӗ. Чылай рак паян юлташӗн сӑмахӗсене чӗре патне ҫывӑха илет. Анчах та ун пек тума кирлӗ мар, вӑл шӳтлет ҫеҫ. Арӑслансем, паянхи кунччен сирӗн сиен кӳрекен йӑласем пулнӑ пулсан вӗсем пирки манас пулать. Пирус туртни, ӗҫкӗпе иртӗхни сывлӑхӑра пӗрре те шеллемест, хавшатса ҫеҫ пырать. Инҫе ҫула тухма ӑнӑҫсӑр вӑхӑт. Хӗрсен хӑйсен пуҫӗнчи шухӑшӗсемпе улталанас килмесен мӗн тумаллине тӗплӗн шутласа хурас пулать. Каҫ кӳлӗм паркра уҫӑлса ҫӳрени усӑллӑ пулӗ. Тарасасем паян хӑйсен чунне ирӗке яма хатӗр пулаҫҫӗ. Паянхи кунччен мӗн калама вӑтаннине пӗтӗм тӗнче пӗлтерме хатӗр пулатӑр. Тахҫантанпах савса пурӑннӑ ҫынна тинех хӑвӑрӑн туйӑмӑрсем пирки пӗлтеретӗр. Скорпионсене ҫӑлтӑрсем паянхи кун хӑйсен ҫамрӑклӑхри аса илӳсен авӑрне путма сӗнеҫҫӗ. Тен, хӑвӑрӑн ӗҫ валли мӗн те пулин кӑсӑкли ҫаклатса илетӗр. Кану кунӗсем ҫитеҫҫӗ пулсан санаторие кайма путевка туянӑр. Сывлӑха ҫирӗплетме питӗ ӑнӑҫлӑ вӑхӑт. Ухӑҫӑсен кӑмӑлӗ паян питӗ вылявлӑ пулать. Ҫавна кура паян сире ырӑ ир сунни те тарӑхтарса яма пултарать. Анчах та ун пек хӑтланма кирлӗ мар. Ӗҫтешсем сире хисеплеҫҫӗ, сирӗн пек пулма ӗмӗтленеҫҫӗ. Пуҫлӑх вара ҫӗнӗ проектсем шанса парасси ҫинчен шутласа ларать. Тукачакисене паян апат-ҫимӗҫ пӗҫермелли ӑмӑртуна хутшӑнма сӗнме пултараҫҫӗ. Вӗсем ҫакӑншӑн питӗ хавас пулаҫҫӗ. Ахальтен мар, эсир питӗ ӑста кулинар иккен. Шывтӑкансем, эсир паян пӗр юлташ сирӗнпе сиввӗнрех калаҫнине сӑнатӑр. Мӗншӗн-ши? Анчах та ку хальлӗхе вӑрттӑнлӑхра юлать. Мӗншӗн тесен унпа тӗл пулса калаҫма сирӗн меслет пулмӗ. Тин кӑна ӗҫ савнипе уйрӑлнӑ пулӑсене паян дежавю туйӑмӗ кӗтме пултарать. Эсир паянхи кун хӑвӑра питӗ телейлӗ туятӑр. Шухӑшсем хушшинче ҫеҫ пурӑнса ҫитет. Аса илтеретпӗр, паян ака уйӑхӗн 24-мӗш ыран, ака уйӑхӗн 25-мӗшӗ шӑпах ыран чӑваш чӗлхи кунне уявлӑпӑр тесе палӑртрӑмӑр. Ыран вара эпир эфира тухмастпӑр, ҫавӑнпа та паянах ҫак пысӑк уява халалласа калаҫас терӗмӗр пирӗн тӑван чӗлхе пирки. Сире те хаклӑ телекуравҫӑсем пирӗнпе пӗрле ӑшӑ калаҫӑва хутшӑнма ыйтатпӑр. Яланхиллех Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ВКонтакте социаллӑ сетьри ушкӑнӗнче юлашки пост айне комментари евӗр хӑвӑр шухӑшӑрсене эсир ҫырса хӑварма пултаратӑр. Чӑваш чӗлхи чӑнласах та вӑл пирӗншӗн атте-анне чӗлхи. Сӑпка юррине итлесе эпир пӗчӗккӗ чухнех ҫак чӗлхене хамӑра туптанӑ. Ҫавӑнпах пулӗ вӑл пирӗншӗн ҫав тери юратнӑ тӑван, хаклӑ, ҫывӑх чӗлхе. Эпир пурте сирӗнпе пӗр тан хисеплесе, юратса, кунран-кун хамӑр тӑван чӗлхене тӗпчесе вӑхӑта ирттеретпӗр пулӗ тетпӗр. Сӑмахран, ыран чӑваш чӗлхи кунӗ пулнине палӑртрӑмӑр та, тӗл пулса ҫак уява ирттерейместпӗр терӗмӗр. Ҫапах та паянхи кун интернет тетелӗнче тӗрлӗ-тӗрлӗ ушкӑнра чӑваш чӗлхине халалласа тӗрлӗ флешмоб иртет. Вӗсенчен пӗри чӑвашла кирек епле авторӑн кирек епле сӑввине каламалла та чӑваш чӗлхи кунӗ 2020 хэштег лартмалла. Пулчӗ те. Ҫапла, ку вӑл тӳлевсӗр, унта кашни телекуравҫӑ, кашни тӑван чӗлхене. чӗлхене хисеплекен хутшӑнма пултарать. Чӑннипех те пирӗн чӑваш чӗлхи вӑл ҫав тери илемлӗ, янӑравлӑ, ҫепӗҫ тесе палӑртмалла. Паллах, кашни ҫыншӑнах хӑйӗн тӑван чӗлхи вӑл чи илемли пулӗ. Пирӗншӗн те чӑвашсемшӗн, паллах, чӑваш чӗлхи чӑваш чӗлхинчен хитререх чӗлхе ҫук та пулӗ. Ҫапах та чӑваш чӗлхине хисеплесе ытти чӗлхесене вӗренме никам та пире, паллах, чармасть. Ку тата пысӑк усӑ кӳрет. Пӗр чӗлхе вӑл пӗр ӑс, ик чӗлхе вӑл икӗ ӑс тесе ахальтен палӑртман пулӗ. Вот эпир вара ҫав тери телейлӗ Раҫҫей ҫӗршывӗнче пулнӑ май эпир чӑваш чӗлхине кӑна мар, тӳрех эпир вырӑс чӗлхине те вӗренме пултаратпӑр. Шкул вӑхӑтӗнче ак пире ӗнтӗ акӑлчан е нимӗҫ чӗлхине вӗрентеҫҫӗ. Халӗ вара каллех интернет патне таврӑнса интернетпа усӑ курса кирек мӗнле чӗлхене те вӗренме пултаратпӑр. Пирӗн чӑваш чӗлхине те сӑмах май пирӗн ҫӗршывра кӑна мар, хамӑр чӑвашсем хушшинче кӑна мар, ытти ют ҫӗршывсенче те тӗпчеҫҫӗ. Ку ҫав тери питӗ кӑмӑллӑ. Ҫапла ахальтен мар ӗнтӗ чӑваш чӗлхи вӑл чи авалхи тӗрӗк чӗлхисенчен пӗри. Унта тӗпчемелли, пӗлмелли ҫав тери нумай. Эпир Чӑваш наци телерадиокомпанийӗнче тӑрӑшакансем, паллах, чӑвашла калаҫатпӑр, чӑваш чӗлхине юрататпӑр, кунран-кун тата унта вӗренмелли тупатпӑрах хамӑра валли. Анчах та мӗн тери чун савӑнать манӑн. Ытти тӑрӑхран килнӗ ҫынсем те чӑваш чӗлхипе кӑсӑкланни, вот чӑваш тумне юратса пӑхни, чӑвашӑн ҫӗрпин юрри-кӗввипе, ташшисемпе киленни чӑнласах та вот кӑкӑра ҫапса мухтанас килет эпир ҫак тӑрӑхра пурӑннӑшӑн. Чӑннипех те урӑх ют хулана тухса каятпӑр-и, ют региона, ют ют тен ҫӗршыва, унта чӑваш чӗлхине илтни вӑл ҫав тери пӗлместӗп мӗнле ӑнлантармалла ҫав туйӑма. Тӑвана курнӑ евӗрех туйӑнать енчен те эсӗ ҫав ҫынна палламастӑн пулсассӑн та пурпӗрех. Ҫав тери кӑмӑллӑ хамӑр чӗлхепе калаҫма, сӑмахлама питӗ-питӗ килӗшет мана. Урӑх регионсене тухса ҫӳресессӗн, уйрӑмах ҫакна курсассӑн, асӑрхасассӑн питӗ кӑмӑллӑ. Маша, эсӗ мӗншӗн чӑваш филологи уйрӑмне вӗренме кайнӑ теҫҫӗ те вара манӑн хурав икӗ-виҫӗ сехете тӑсӑлса каять, Алена, пӗлетӗн-и? Чӑнласах та мӗншӗн тесессӗн эпӗ пӗлместӗп унта мӗншӗн ҫул тытнине, анчах та кашни кун вот ҫӳлти хӑватсене тав туса пӗтерейместӗп. Паянхи кун эпӗ ҫак ҫулпа утнишӗн, чӑваш филологи уйрӑмӗнче пӗлӳ пухнишӗн унта пулӗ шӑпах та эпӗ чӑваш чӗлхине юратма вӗрентӗм. Унта пулӗ чӑваш чӗлхи вӑл асамлӑ пулнине куртӑм. Унта ҫак асамлӑха пӗтӗмпех туйрӑм пулӗ тетӗп. Чӑваш чӗлхи тесессӗн, Алена, эпир санпа пӗр ушкӑнра вӗреннӗрен шӑп та лӑп чӑваш чӗлхине пӗлни, чӑвашла проектсем йӗркелесе яни, чӑвашла конференцисенче мала тухни пире вот Раҫҫее кӑтартрӗ темелле пулӗ. Ҫапла вӗт? Чӑннипех те килӗшетӗп санпа. Ҫапла чӑваш чӗлхи, сӑмах май, чӑваш чӗлхи пирки эпир паян калаҫнӑран пирӗн ятарлӑ ыйтӑм та пур ВКонтакте сайтри наци телерадиокомпанийӗн ушкӑнӗнче. Пӗлетпӗр, мӗншӗн тесессӗн пирӗн телекуравсем хушшинче тен чӑвашла ӑнланаҫҫӗ, анчах та калаҫмаҫҫӗ, ун пеккисем те пур. Хаваспах кӗтетпӗр сирӗн шухӑша. Ҫак ыйтӑма хутшӑнса та палӑртма пултаратӑр хӑвӑр шухӑша. Тенисӗр чӑвашла лайӑх пӗлетӗр. Чӑвашла лайӑх ҫыратӑр. Ун пирки те каласа пама пултаратӑр. Пирӗн чӑваш чӗлхи вӑл ҫав тери интереслӗ. Эсӗ палӑртнӑ ӗнтӗ, тӗрӗк чӗлхисем хушшинче вӑл чи авалхи чӗлхесенчен пӗри шутланать. Мӗншӗн тесе ыйтма пултараҫҫӗ пирӗн телекуравҫӑсем? Мӗншӗн тесессӗн пирӗн чӑваш чӗлхинче питӗ нумай кӗске сӑмах. Темиҫе саспаллинчен тӑракан сӑмах. Мӗн чухлӗ ҫапларах сӑмахсем ытларах, ҫавӑн чухлӗ авалрах чӗлхе тесе палӑртаҫҫӗ ӑсчахсем. Ҫапла тата вырӑс ҫыннисене е ытти халӑх ҫыннисене пӗлтеретӗн те чӑваш чӗлхинче хӗрарӑма е арҫынна уйӑракан ятарлӑ ен ҫук тесе пӗтӗмӗшле пӗрле калатпӑр тесе вот тӗлӗнеҫҫӗ. Апла пулсассӑн пирӗн ытти халӑх ҫыннисене тӗлӗнтермелли тата тӗслӗх илсе кӑтартмалли питӗ нумай тесе ҫирӗплетес килет. Вот. Ҫавӑн пекех ак Раҫҫейре пурӑннӑ май, паллах, вырӑс чӗлхине эпир пурте пӗлетпӗр тенӗрен вырӑс чӗлхипе эпир танлаштаратпӑр чӑваш чӗлхине. Вӗсем тӗрлӗ ушкӑнран пулсассӑн та пурпӗрех палӑртсан эсӗ ҫак хӗрарӑмпа арҫынна уйӑрмалли паллӑсем ҫук. Тата тепӗр интереслӗ самант, вот вырӑс чӗлхипе танлаштарас пулсассӑн, мӗн те пулин тӑвас килнине палӑртас тесессӗн вырӑссем ятарлӑ сӑмах пур, хочу теҫҫӗ вӗсем. Пирӗн вара чӑваш чӗлхинче ун пек мар. Пирӗн ятарлӑ конструкци. Манӑн ҫавна тӑвас килет тетпӗр. Пирӗн таҫтан ҫав килет сӑмах пур. Пӗлместӗп, маншӑн ҫакӑ та питӗ интереслӗ пек туйӑнать. Ҫапла унсӑр пуҫне тата пӗр пекех илтӗнекен, пӗр пекех ҫырӑнакан сӑмахсен пӗлтерӗшӗ пач расна пулни те ҫакӑн пеккисем. Ҫу сӑмаха илес пулсассӑн. Ҫу вӑл тип ҫу. Ҫапла, ун пек тӗслӗхсем питӗ нумай. Ҫу вӑл пирӗн ҫу уйӑхӗ. Ҫавӑн пек, кун пек тӗслӗхсем нумай. Ҫавӑн пекех тата пирӗн чӑваш чӗлхин пуянлӑхӗ вӑл диалектизм пурри пулӗ. Унта ятарлӑ сӑмахсемпе усӑ кураҫҫӗ. Тепӗр тӑрӑха ҫитсессӗн тата урӑхла сӑмахсемпе ҫакӑнта ӗнтӗ пӗтӗм чӑваш чӗлхин пуянлӑхӗ пытанса тӑрать темелле. Мӗнех кӗтетпӗр телекуравҫӑсем сирӗн шухӑша та, мӗн шутлаҫҫӗ пирӗн радиотлекенсем те, телекуравҫӑсем те хаваспах пӗлӗпӗр, паллашӑпӑр вӗсен шухӑшӗпе, пирӗнпе пӗрлех пулӑр. Питӗ кӗтетпӗр. Вот Алена Полидини пӗрре Мускава чӑваш чӗлхипе, сӑмахран, Олимпиадӑна ҫитнӗччӗ те унта пирӗн чӑваш филологи уйрӑмӗн деканӗ питӗ илемлӗ сӑвӑ йӗркисем тупса панӑччӗ. Ҫак сӑвӑ йӗркисемпе телекуравҫӑсене паллаштарас килет. Вӑл питӗ кӗске, анчах та мана питӗ килӗшет. Эп чӑваш. Ҫакӑнпа мухтанатӑп. Эп чӑваш. Ку илемлӗ янрать. Эп чӑваш. Чӑвашла калаҫатӑп. Ман чунра чӑваш юнӗ чупать. Чӑваш пулса юлар, чӑвашла калаҫар. Илемлӗ чӑваш юррине итлер. Мӗнери хитре те савӑк эсӗ ҫак илемлӗ каҫ. Хӗрсемпе вылятӑн, авӑ ҫук пырса та ан калаҫ. Уйӑх та санран йӑл кулӗ, ҫӑлтӑру паян кам пулӗ? Эс мана курмастӑн пулӗ, эпӗ хам на суперстар. Уйӑх та санран йӑл кулӗ, ҫӑлтӑру паян кам пулӗ? Эс мана курмастӑн пулӗ, эпӗ хам на суперстар. Асӑрха мана, асӑрха мана. Тунсӑхла чӗреҫӗм питӗ кирлӗ эс кӑна иккен. Пахчари карта юпи те мӑшӑрлӑ айӑп пӗччен. Уйӑх та санран йӑл кулӗ, ҫӑлтӑру паян кам пулӗ? Эс мана курмастӑн пулӗ, эпӗ хам на суперстар. Уйӑх та санран йӑл кулӗ, ҫӑлтӑру паян кам пулӗ? Эс мана курмастӑн пулӗ, эпӗ хам на суперстар. Асӑрха мана, асӑрха мана. Эс чее ултавҫӑ тилӗ саншӑн вӑрҫӑнасӑм ҫук. Ӑнланса кӗҫех эс илӗн эп чи чаплӑ чиперук. Уйӑх та санран йӑл кулӗ, ҫӑлтӑру паян кам пулӗ? Эс мана курмастӑн пулӗ, эпӗ хам на суперстар. Уйӑх та санран йӑл кулӗ, ҫӑлтӑру паян кам пулӗ? Эс мана курмастӑн пулӗ, эпӗ хам на суперстар. Асӑрха мана, асӑрха мана. Канӑҫне тупаймасть чунӑм, эсӗ камӑн бойфренчӗ? Хӗрхенсемччӗ мана, тусам, юратса куҫ хӗссемччӗ. Уйӑх та санран йӑл кулӗ, ҫӑлтӑру паян кам пулӗ? Эс мана курмастӑн пулӗ, эпӗ хам на суперстар. Уйӑх та санран йӑл кулӗ, ҫӑлтӑру паян кам пулӗ? Эс мана курмастӑн пулӗ, эпӗ хам на суперстар. Асӑрха мана, асӑрха мана, асӑрха мана, асӑрха мана. Тепӗр хутчен сывлӑх сунатпӑр сире хаклӑ телекуравҫӑсем. Йӑлана пӑсмасӑр эпир яланхиллех хамӑр тӗпеле килсе ҫитнӗ хӑнапа паллаштаратпӑр. Паян пирӗн тӗпелте Ҫӗрпӳ пики. Регина Вихорова, Чӑваш наци радиовӗн редакторӗ, хыпарҫӑ. Сывлӑх сунатпӑр, Регина. Сывлӑх сунатӑп сире, хӗрсем. Питӗ хавас терӗмпе ҫак ир тӗл пулма. Эпир те хавас. Ну, мӗнлерех паянхи кун пуҫланчӗ-ха? Паянхи кун питӗ кӑмӑллӑ пуҫланчӗ, мӗншӗн тесессӗн паян ир-ирех хӗвел кантӑкран кӗрет. Эпир пурте вӗт хӗвел ачисем. Хӗвел патне туртӑнатпӑр. Хӗвел вӑл ҫынна пӑхсассӑн кирек епле хыткан чунлӑ ҫын та ҫемҫелсе каять. Ҫапла вӗт, хӗрсем? Тӗп-тӗрӗс, чӑннипех. Килӗшетпӗр, чӑнласах та. Вӑт ытти чухнесем ҫӗре вӑранатӑн. Паян ир пулсан кӑларӑма ир-ирех килмелле те йывӑр пулмарӗ-и тӑмашкӑн? Хама тӑма йывӑр пулмарӗ, ачасене тӑратма йывӑртарах пулчӗ, пӗлетри. Ну, ҫитрӗмӗр, чиперех, йӗркеллех ҫитрӗмӗр. Питӗ кӑмӑллӑ, питӗ хавас. Эпир Табак сире мана кӑларма чӗннӗшӗн. Паян эпир ак чӑваш чӗлхи кунӗ пирки калаҫатпӑр. Вӑл, паллах, ыран эпир ӑна паллӑ тӑвӑпӑр. Ну, паян та калаҫас терӗмӗр. Пӗлетпӗр-ха, Регина та пирӗн пекех вӑл чӑваш филологи факультетӗнче вӗренсе тухнӑ. Чӑнах та, шӑпа пире пӳрнӗ ҫак факультета ҫул тытма. Манӑн та Машӑнни пекех, Маша каласа хӑварчӗ ӗнтӗ, ҫакӑнта факульт, ҫак факультета килмелли ҫул-йӗр питӗ интереслӗ пулса тухнӑ, ӑнсӑртран темелле, анчах та эпӗ Турра тав тӑватӑп, манӑн ҫул-йӗре ҫак ҫулпа янӑшӑн, чӑнах та. Мӗнлерех студент тапхӑрне аса илес пулсассӑн, мӗнлерех аса илӳсем явӑнаҫҫӗ-ха пуҫра? Ой, студент Студент вӑхӑчӗ вӑл чӑнах та чи савӑк самант теҫҫӗ-ха ӗнтӗ пурнӑҫра чӑнах та. Анчах та пирӗн чӑваш филологи факультетӗнче иртнӗ студент тапхӑрӗ вӑл ҫав тери асамлӑ самант. Мӗншӗн тесессӗн эпир шкул саккинчен тухнӑ ачасем чӑнах та хамӑр ҫемьене лекнӗ пекех пулчӗ. Унта ҫав тери ырӑ кӑмӑллӑ лару-тӑру. Вӗрентекенсем пирӗншӗн иккӗмӗш анне пекех пурте пӑшӑрханаҫҫӗ, кулянаҫҫӗ, ыйтса пӗлеҫҫӗ. Яланах пирӗнпе мӗнле калас ҫыхӑнура, мӗн те пулин кирлӗ пулсан, мӗнле те пулин йывӑрлӑхсем сиксе тухсан, яланах пулӑшма хатӗр пирӗн куратор Анна Семеновна пулнӑ. Вӑл пирӗншӗн чӑнах та питӗ, питӗ пысӑк пулӑшуҫӑ. Вӑл пире яланах пулӑшса кӑна мар, ҫул уҫса параканӗ те пулнӑ, ачасене питӗ пӗрлештерсе тачӑ хутшӑнма вӗрентекенӗ пулнӑ. Ман питӗ тав сӑмахӗ калас килет ӑна. Тата ҫавӑн пекех пирӗн тарӑн пӗлӳ пама вӗрентекенсене, ытти мӗнпур преподавательсене пурне те питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Пирӗнре ҫакӑн пек ырӑ вӑрлӑх акса хӑварнӑшӑн, ҫакӑн пек ҫулпа утма пилленӗшӗн. Апла пулсассӑн аса илӳ ҫӑмхине малаллах сӳтер-ха, Регина. Вот мӗнле сана тӳр килчӗ ҫак факультета шӑпах та килме, вӗренме кӗмешкӗн? Паянхи кун вӗт-ха шкул саккипе сывпуллашакан ача умӗнче пин ҫул. Вӑл кашнийӗшӗн ҫине тӑма пултарать, ӑҫта унӑн кӑмӑлӗ туртать, ӑҫта укҫа тӳлеме пултарать е ӑҫта балсемпе кӗме пултарать, таҫта та ҫул уҫӑ. Мӗншӗн эсӗ шӑпах та ҫакӑнта кайма шут тытрӑн? Ку ӗнтӗ вӑрттӑнлӑх мар. Эп чӑнах та чӑваш чӗлхине питӗ юратнӑ. Шкул саккинченех сочиненисем те ҫырасси питӗ аван пулса пыратчӗ. Ман ҫак чӑвашлӑх туйӑмне чӗрере ҫуратнӑшӑн хамӑрӑн вӗрентекенсене тав сӑмахӗ калас килет. Ираида Леонидовнӑна, Александровна, ҫавӑн пекех Галина Михайловна Ершовӑна, мӗншӗн тесен вӑл пире чӑваш культурине питӗ тарӑннӑн вӗрентнӗ. Ҫавӑн пекех пирӗн пӗрремӗш вӗрентекенсене Галина Геннадьевна Александровна. Вӗсем пире питӗ ҫын пек вот чӑваш чӗлхине юратма, чӑваш культурине хаклама, унӑн пуянлӑхне упрама вӗрентнӗшӗн питӗ тав сӑмахӗ калатӑп. Мӗншӗн тесен ҫав вӗсем пире ҫак ҫулпа утма пиллени хӑйӗн вӑрлӑхне тупрӗ кайран. Кайран. Анчах та эп ҫак ҫулпа каяс тесе шутламанччӗ. Мӗншӗн тесессӗн мана шкул сакки вӑхӑт, шкул саккинче ларнӑ вӑхӑтра питӗ хими, биологи ҫак предметсем ҫав тери питӗ кӑмӑла каятчӗҫ, питӗ юрататтӑмччӗ. Медицина маншӑн вӑл паянхи кун та ҫав тери питӗ сӑваплӑ япала. Эп чӑнахах та ӗмӗрӗпех медицина ҫулӗпе каятӑп пуль тесе шутланӑччӗ. Анчах та пулмарӗ, пӗлетри. Эсӗ айккине юлман, эсӗ ҫак ҫулпах пыратӑн. Тухтӑрсем ӗҫпе ҫынна сыватаҫҫӗ пулсассӑн, эсӗ сӑмахпа сывататӑн. Ҫавӑнпа та санӑн ӗмӗтӳ пурнӑҫланнӑ пулӗ тетпӗр. Чӑн та, Маша, эс питӗ тӗрӗс калатӑн куна. Вот медицина ҫулӗпе каясси пулмарӗ ман икӗ балл тӳлевсӗр кӗмешкӗн икӗ балл ҫитеймерӗ. Тӳлевлӗ вӗренме вара укҫа-тенкӗ ҫитеймест пуль те ҫапла вара чӑваш чӗлхин факультетне, чӑваш филологи факультетне. Ҫирӗппӗнех шутларӑм ҫак факультетах каятӑп тесе. Аннепе калашларӑм та, анне те, анне те мана ҫак шухӑша тӗв тумашкӑн пулӑшрӗ темелле. Ҫавӑнпа эпир сирӗнпе паянхи кун ҫак ҫак ҫул ҫинче ларатпӑр мӗнле Господь ҫак студире ларни те пире ҫак факультетра вӗренни пулӑшрӗ пуль те шутлатӑп. Ну, шӑпах вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн эсӗ Чӑваш наци радионе ну, ҫул тытнӑ, ҫапла-и? Вӗренсе тухичченех. Тухичченех. Ҫак ҫулпа паллаштар-ха. Эпир ун чухне пилӗк ҫул вӗреннӗ, сирӗн пек тӑватӑ ҫул мар. Пилӗкмӗш курсра пире практикӑна яратчӗҫ. Чӑн малтанах эп ӗнтӗ ялти шкула кайнӑ практикӑна. Ҫав ялти шкулта практика вӑхӑтӗнче эп илтрӗм Чӑваш наци радиовӗнче конкурс пырать. Конкурс редактор шыраҫҫӗ. Тытрӑм та килтӗм. Заявка хӑвармашкӑн. Заявка хӑвартӑм та каларӗ ҫавӑн чухне килӗр тесе. Килтӗм. Ун чух питӗ интереслӗ самант. Уроксем пӗтертӗм те шкулта, хамӑр патра тӑван шкулта пӗтертӗм те килтӗм вӗҫтерсе автобуспа. Пилӗк валли ҫитме килнӗ. Кӗтӗм те радиона. Ая, эп кунта йӑнӑшпа килтӗм пуль тесе шутларӑм. Чутах ҫаврӑнса тухса каттӑмччӗ. Мӗншӗн тесен конкурса питӗ нумай ҫын килнӗччӗ. Ҫав шутра пирӗн факультетра вӗренекен хӗрачасем те питӗ вӑйлӑ вӗренетчӗҫ вӗсем, питӗ ӑслӑ-тӑнлӑ, ҫав тери тарӑн пӗлӳллӗ хӗрачасем. И, паллах, вӗсем хушшинче конкурс ниепле те ҫӗнтереймест тесе хама хам шанмасӑр тенӗ пек алӑка уҫса тухса тарас килетчӗ чӑнах та. Анчах та тытӑнса тӑтӑм. Лартӑм кӗтессе те. Кӗтсе лартӑм. Олег Иванович Прокопьев килчӗ. Вӑл ун чухне Чӑваш наци радиовӗн продюсерӗ. Унран пурте чӗтресе хӑраппӑр. Вара пире илсе кайрӗ те пӳлӗме конкурс ирттерчӗ. Икӗ тӗрлӗ задани пачӗ. Вара ун хыҫҫӑн манса кайнӑ, яла кайнӑ та малалла ачасене вӗрентме пуҫланӑ. Мана питӗ килӗшнӗччӗ, мӗншӗн тесен эп сире вот каласа хӑварам-ха. Хам шутламан та ун пек вӗрентекен пулап тесе, анчах та шкула практикӑна кайсан, ачасемпе хутшӑнма тытӑнсан, питӗ ҫав авӑра путсан, чӑнах та вӗрентекен пулма питӗ кӑмӑл ҫуралчӗ темелле. Чирлесе каятӑн? Чирлесе карӑм, чӑнах та. Питӗ килӗшрӗ. Мана питӗ килӗшрӗ ачасемпе вӗренме, вӗрентме вӗсене, вӗсемпе хутшӑнма питӗ килӗшрӗ. Вӗсемпе тус-юлташ пек калаҫанӑ те вӗсенчен мӗн тӑват-пилӗк ҫул аслӑрах, аслӑ класри ачисенчен все равно тус-юлташ пек калаҫан. Ҫавӑнпа та питӗ кӑмӑллӑччӗ мана хамӑн тӑван ялти ачасемпе калаҫмашкӑн ҫавӑн пек. Ваттӑнлӑха уҫам-ха мана Дригина вӗрентнӗ ун вӑхӑтра. Акӑ тата! Алена та питӗ лайӑх вӗренекенччӗ. Питӗ пусто братчӗ урокра. Аленӑсен класӗ вӑл чӑнах та питӗ, мӗнле каламалла, лайӑх туслӑ класчӗ. Ачисем те питӗ хаваспах хуравлатчӗҫ, вӗсем патне килме питӗ кӑмӑллӑччӗ. Ҫав пек начар классем пулмаҫҫӗ ӗнтӗ вӗсем. Пур класра та кӑшт пуҫтахрах ачасем те пур ӗнтӗ, анчах та вӗсем патне мӗнле вырӑсла калаҫҫӗ, подход тупмалла, хӑйне ҫул-йӗр тупмалла. Вӗсене пӗр-пӗр задача парсанах, мӗнле калас, индивидуальный, харпӑр хӑй тӗллӗн пурнӑҫламалли задани, вӗсем урӑхла уҫӑлса пыраҫҫӗ. Регина, эсӗ тем тума та пултаратӑн пулӗ. Вот мана хуть ҫапса вӗлер, эпӗ школа каяймастӑп, эпӗ унта ӗҫлейместӗп. Анчах та эсӗ питӗ тӗрӗс шухӑша палӑртрӑн. Вот начар ачасем ҫук-ха, начар вӗрентекенсем пур теҫҫӗ. Мӗн пур вӗрентекене хисеплетӗп пулсассӑн та манӑн ҫак шухӑша ҫирӗплетсе хӑварас килет. Апла пулсассӑн ҫав тери нумай япала, ҫав тери нумай ӗҫ вӗрентекенрен килет. Чӑнах та. Вӗрентекен вӑл, ахальтен каламан вӗт-ха, пӗлӳ тӗнчине уҫакан пирӗншӗн. Вӑл мӗнлерех хӑйӗн пӗлӗвне ачасене уҫса парать, ҫавӑнтан пӗтӗмпех килет. Вот каялла ӗҫ патне таврӑнас килет манӑн. Халь ӗнтӗ ҫак кастинг урлӑ тухнӑ эсӗ, сана суйланӑ тесе палӑртрӑн. Суйламан-ха еще ун чух. Яла кайнӑ пурна, ним пирки шутламас. Тепӗр уйӑхран тин шӑнкӑравларӗҫ. Ага, шӑнкӑравларӗҫ. Мӗн тесе каларӗҫ? Эпир сире конкурса суйласа илнӗ. Ӗҫлеме килӗр ыранах, терӗҫ пӗлетре. Тӗлӗнмелле япала пулчӗ ку маншӑн. Ыранах тухса килеймест. Эпӗ мӗншӗн тесен эпӗ ялта шкулта вӗрентетӗп-ҫке. Ун чухне вӗрентекен мӗнле калас пуль-ха, пӗлӗвне тарӑнрах пултӑр тесе вӗренме карӗ. Курсы теҫҫӗ-ҫке ӗнтӗ, повышение квалификации. Мана парса хӑварнӑ ак ҫакӑн чухлӗ методичка, ак ҫакӑн чухлӗ кӗнеке. Атя вӗрент тесе Вунпӗр класс вӗрентсе тӑрӑшса вӗрентекен ҫын мана ыранах радиона ӗҫлеме кил тесессӗн ӑҫтан пӑрахса каятӑп-ха эпӗ. Виҫ кун пар-ха тархасшӑн хам ӗҫсене пӗтеретӗп те тепӗр эрнере тунтикун пыратӑп терӗм Олег Ивановича чӗтре-чӗтре. Олег Иванович вара килӗшрӗ. Санӑн пӗрех апла пулсассӑн чӗре варринче журналист пулас, радиора ӗҫлес ӗмӗт, шухӑш ҫунса тӑнӑ. Ҫунса тӑнӑ. Эпир факультетра та вӗрентнӗ ку кумӗле класс ӑслӑлӑха пире Елена Петровна Чекушкинӑна тав тӑвас килет. Вӑл ҫав тери ҫав тери маттур вӗрентекен. Вӑл пире журналистика ӗҫ-хӗлне уҫса пачӗ кӑна мар, тата ҫавӑн пекех пирӗнре кашнин хӑйне евӗрлӗхне уҫма пулӑшрӗ. Вот пирӗн хӗрачасен курсӗнчен 13-мӗнччӗ пулмалла эпир вӗренетпӗрччӗ, вӑл пире калатчӗ, санӑн литература ҫулӗ лайӑх пулмалла. Вот сан чӑнах та публицист пулмалла тесе ҫавӑн пек вот вӗрентетчӗ пире. Анчах та сире ҫакӑн пек эп калани пӗрре те ӑнлантармасть. Эсир шӑп ҫак ҫулпа кӑна пымаллине. Енчен те сирӗн лирикӑлла япаласем ҫырас килет пулсан, паллах, ҫак енпе те пыма пултаратӑр тетчӗ. Ахальтен мар паянхи кун эпир ӗҫ пирки калаҫатпӑр. Ырана Чӑваш наци радиовӗ хӑйӗн черетлӗ ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Регина ҫак самантра эсӗ ӗҫтешсене уявпа саламлама пултаратӑн. Эпир те сана саламлатпӑр. Ҫак ҫулпа малалла туслӑн пӗр ҫемьери пек ырӑ хыпарсене радио итлекенсем патне илсе ҫитермелле пултӑрччӗ санӑн. Тата пуҫ ҫапла пултӑрччӗ. Хыпарӗсем хаваслӑ та савӑнӑҫлӑ кӑна пулччӑр. Эпӗ те сире хӗрсем саламлатӑп. Ҫак Чӑваш наци радио пирӗн пурнӑҫра яланах тарӑн йӗр хӑварӗ вӑл. Мӗншӗн тесессӗн вӑл пире ҫул уҫса параканӗ. Пирӗн пурнӑҫ хуть те мӗнле ҫаврӑнса тухсассӑн та ҫак радио сӑпки вӑл пирӗншӗн чи сӑваплӑ вырӑн пулӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ хамӑр ӗҫтешсене пурне те саламласа хӑварас тетӗп. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн Чӑваш наци радио питӗ туслӑ коллектив. Вӑл чӑнахах та питӗ ӑшӑ кӑмӑллӑ. Ҫапла вӗт-ха? Пурте кунта пӗр-пӗрне пулӑшма хавас, пурте пӗр-пӗрне кирек епле самантра та мӗнле калас, хавхалантарса пыраҫҫӗ, пулӑшса пыраҫҫӗ, кӑштах вӗрентсе пыраҫҫӗ темелле. Ҫавӑнпа та мана питӗ килӗшет ҫак радиора ӗҫлеме. Хӑвӑсем миҫе ҫул хушши вӑй хуратӑн-ха наци радиовинче? Кӑҫал сакӑр ҫул ҫитрӗ. Ну, ачапа ларнӑ вӑхӑтсене кӑларса илсессӗн те, ну, пурпӗрех. 2012 ҫулта эп ӗҫлеме килнӗ. Ҫавӑнпа та кӑҫал сакӑр ҫул ҫитрӗ, хам та ӗненместӗп. Пӗр кун пек иртет. Мӗншӗн тесен тӗрӗсех калаҫҫӗ вӗт-ха. Енчен те эс хӑвӑн юратнӑ ӗҫӳпе, киленӳпе, чун киленӗвӗпе кунӗн-ҫӗрӗн ҫакӑн пек ӗҫлесе пурӑнатӑн пулсассӑн санӑн пӗр ӗҫ кунӗ те ҫук. Ҫапла, ҫапла. Эп пӗрре те ӗҫлеместӗп эп. Эп савӑнма килетӗп. Ачапа ларнӑ тапхӑр питӗ интереслӗ тапхӑр паллах. Анчах та эп радиосӑр ҫав тери тунсӑхлаттӑмччӗ пӗлетре. Питӗ тунсӑхлаттӑм. Хӑвӑртрах ӗҫе тухас килетчӗ. Чӑваш халӑхӗшӗн кирлӗ ӗҫ тунӑшӑн тав сӑмахӗ калатпӑр. Хаклӑ телекуравҫӑсем аса илтерсе хӑваратпӑр. Ир пулсан кӑларӑм тӗпелӗнче Чӑваш наци радиовӗн редакторӗ, хыпарсен уйрӑмӗнче тӑрӑшакан Регина Вихарева. Паянхи кун эпир тӑван чӗлхе чӑваш чӗлхи пирки калаҫатпӑр. Ҫавна май эсир интернет уҫлӑхӗнче Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ушкӑнӗнче юлашки пост айне комментари евӗр хӑвӑр шухӑша ҫырса хӑвармашкӑн е ятарлӑ ыйтӑма хутшӑнма пултаратӑр. Комментари евӗр тенӗрен унта пӗр салам комментарийӗ пур. Саламлас текенсене манӑн ҫав тери кирлӗ хыпар пӗлтерес килет. Хаклӑ телекуравҫӑсем, эпир тӗрлӗ сӑлтавсене пула ҫак самантра сире хамӑр Чӑваш наци телерадиокомпанийӗнче хӑнара йышӑнаймастпӑр. Ҫавӑнпа та саламсене саккӑр сакӑрҫӗр икҫӗр пӗрре 10 70 номерпе йышӑнатпӑр. Ҫак номерпе шӑнкӑравласа ятарлӑ саламлӑ ҫыру мӗнле тума пулать-ши тесе ыйтса пӗлме пултаратӑр. Регинӑпа малаллах калаҫӑва тӑсар-ха. Вот эсӗ хыпарсен уйрӑмӗнче вӑй хуратӑн. Мӗнлерех йӗркеленсе пыраҫҫӗ-ха хыпарсем? Каласа кӑтартма пултаратӑн. Мӗншӗн тесессӗн эпир кӑшт урӑхларах ӗҫпе пурпӗрех ӗҫлетпӗр. Ҫапла. Хыпарсем ӗнтӗ вӗсем ахальтен каламан ӗнтӗ хыпарсем вот чи сӑваплӑ япала. Мӗншӗн тесессӗн эпир хуть мӗн пирки калаҫсассӑн та пурнӑҫра пирӗн пӗтӗмпех хыпарсенчен тӑрать, пӗтӗмпех килет. Мӗншӗн тесессӗн пурнӑҫра мӗн пулса иртни, тӗнчере мӗн пулса иртнине пирӗн пӗлсех тӑмалла. Ҫавӑнпа та ҫавӑнпа та эпир хыпарҫӑсем кун-ҫӗрӗн пыл хурчӗсем пек ӗҫлетпӗр. Шыратӑр ҫӗнӗ информаци. Ҫапла, пирӗн кашни сехетре хыпарсем вырӑсла та чӑвашла та черетленсе тухса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кашни ҫӗнӗ кӑларӑмра ҫӗнӗрен ҫӗнӗ хыпарсем пӗлтерме тӑрӑшатпӑр. Республикӑра мӗн пулса иртнине ытларах ӗнтӗ республикӑра, мӗншӗн тесессӗн эпир Чӑваш наци радиовӗ. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек вот Чӑваш Енре, районсенче, ялсенче мӗн пулса иртнине, мӗнлерех хыпарсем пулнине. пӗтӗмпех пӗлтерсе тӑма тӑрӑшатпӑр. Ман шутпа, чӑваш чӗлхи кунӗ пирки калаҫни тата хӑнана Регинӑна чӗнни ҫав тери пӗлтерӗшлӗ пулӗ тетӗп, мӗншӗн тесессӗн тӑван чӗлхе чӑваш чӗлхи тата эсӗ, Регина, ҫав тери тачӑ ҫыхӑнса тӑратӑр. Ҫак самантра манӑн ыйтса пӗлес килет эсӗ. Чӑваш чӗлхине кӑна мар, унӑн тӗррине те питӗ юрататӑн иккен. Эсӗ ятарлӑ тӗрӗ кружокӗсене те ҫӳренӗ ҫапла вӗт? Чӑнах та пулнӑ ҫакӑн пек самант. Маша тавах чӑваш тӗррин вӑрттӑнлӑхне уҫса парӗ, уҫса параканӗ пирӗн ентешӗмӗр. Пире питӗ ӑнӑҫнӑ темелле, Маша. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн кӳршӗ ялтан тӗрӗ ӑсти, ҫав тери маттур маҫтӑр темелле ӑна. Унӑн питӗ нумай регалий каласа та пӗтерме май ҫук. Евгения Николаевна Жачева ҫуралнӑ, ҫуралса ӳснӗ. Ҫавӑнпа та вӑл тӑван ялне те килсе ҫӳрет. Вара пирӗн юратнӑ шкула та, Тавӑшкассинчи вӑтам шкула та вӗрентме ҫӳретчӗ. Вара ачасене ҫак чӑваш тӗррин вӑрттӑнлӑхӗсене уҫса паратчӗ. Эпӗ ун чухне, паллах, вуннӑмӗш класа уже ҫитнӗччӗ вӗренмешкӗн. Анчах та мана питӗ килӗшнӗрен эп тӗрлеме юрататтӑмччӗ. Хам та кайса курам-ха терӗм те. Питӗ тӗрӗс, чӑннипех те калап, питӗ интереслӗ япала пулса тухрӗ. Эп мӗн пӗчӗкрен гладью те ҫеҫке ӗнтӗ, яка тӗрӗпе те тӗрлесе курнӑ, хӗресле те тӗрлесе курнӑ, анчах та чӑваш тӗррине тӗрлесе курман. Ниепле те нихӑш енчен те тӗкӗнсе те курман, унӑн вӑрттӑнлӑхӗсене пач пӗлмен. Анчах та ҫав кружока ҫитсессӗн эп ӑнлантӑм, эп тӗрӗ пирки нимӗн те пӗлмен, пӗлетри. Мӗншӗн тесен чӑваш тӗрри вӑл ҫав тери уникаллӑ. Вӑл питӗ хӑйне евӗр. Унӑн кашни тӗрри, кашни ҫӗвви хӑйне евӗр. Унӑн нихӑш тӗнче пӗлмест, тӗнчери ниепле тӗрӗпе те пӗртан тӑмасть чӑваш чӗлхи. Вӑл чи, чи ҫӳллӗ шайра темелле. Ҫавӑнпа та ҫак япаласене мана Евгения Николаевна Жачева вӗрентнӗшӗн эпӗ питӗ пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн ӑна. Евгений Николаевич вӑл питӗ туслӑччӗ хӑйсен те. Вара вунпӗрмӗш класра вӗренсе тухнӑ чухне вӗсем ҫапла тӗрлесе ҫакӑн пирки те каласа пар-ха. Ку питӗ интереслӗ шухӑш пулчӗ. Вунпӗрмӗш класс пуҫламӑшӗнче пире ҫакӑн пек сӗнӳ пачӗ Евгения Николаевна. Айтӑр эпир пысӑк панно тӑватпӑр тет. Куна пӗлӗм пулсан фотографи те килеттӗмччӗ. Айтӑр пысӑк панно тӑватпӑр тет. Айтӑр тепӗр хӗрсемпе. Эпир класра тӑватӑ хӗрача пулнӑ вунпӗрмӗш класра. Вара хӗрсемпе Маша Иванова, Ирина Ильина, Катя Порфирьева тата эпӗ пӗрле чӑнах та калап, пӗр-пӗрин патне ҫӳресе тӗрлеттӗмӗрччӗ. Мӗншӗн тесессӗн эпир ҫумрах пурӑннӑ шкул ҫумӗнчех Маша кӑна кӑшт аяккарах пурӑнатчӗ. Вара пӗр-пӗрин патне ҫӳресе тӑватӑ кӗтесрен тӗрлесе пыраттӑмӑрччӗ пӗлетре. Шутласа ҫын пысӑкӑш икӗ метр ҫурӑччӗ пулмалла, астумастӑп ӗнтӗ уже. Икӗ метр ҫурӑ тата икӗ метр сарлакӑш. Ҫакӑн пек пысӑк паннӑна эпир питӗ нумай тӗрленчӗ. Ырӑ сунса кӗтетпӗр тесе ҫырнӑччӗ пулас, ҫапла-и? Ҫук, унта пӗр енче Тавтапуҫ юратнӑ шкул, тепӗр енче Спасибо, родная школа тесе ҫырнӑ. Тата ӗнтӗ пӗтӗмпех чӑваш тӗррисемпе илемлетнӗ. Варринче ӗнтӗ чӑваш, чӑваш тӗррин орнаменчӗ ҫапла пысӑк эреш. Ҫавӑн пек илемлӗ пулса тухнӑччӗ ӗнтӗ. Ҫавна вара эпир тӑван шкула парнелесе хӑвартӑмӑр. Хамӑр алӑпа тунӑ парне чи хаклӑ парне те ҫапла пулсассӑн. Вот шӑпах та кунта та чӑваш чӗлхине, чӑваш тӗррине юратни сире вӗрентекенсемпе вӗренекенсене чунри хӗлӗхӗсене хускатма пулӑшнӑ. Интернет тетелӗнче ятарлӑ ыйтӑма хутшӑннипе пирӗн телекуравҫӑсене паллаштарар пулӗ, Алена? Ҫапла каласа хӑварма юрать пирӗн ак чылай телекуравҫӑ чӑвашла калаҫма та, ҫырма та аванах пӗлет тесе палӑртаҫҫӗ-ха. Унсӑр пуҫне чӑвашла пӗлмен пӗр телекуравҫӑ та ҫуккине те ҫырса хӑварнӑ. Апла пулсассӑн ку савӑнтарать. Ҫапла, чӑннипех те савӑнатпӑр эпир, хӑпартланатпӑр паянхи кун. Ыран тата кӑмӑллӑрах пулӗ. Мӗншӗн тесен ыран уява паллӑ тӑвӑпӑр эпир. Вот Регина вӑл чӑннипех те питӗ маттур, пултаруллӑ. Питех мар-ха ӗнтӗ. Сире ҫитеймест. Ҫавӑн пекех мӗншӗн тесен пӗлтертӗм Регинӑпа пӗр ялтан пулнӑран. Регина вӑл яланах юрлатчӗ, ташлатчӗ. Кам юрлани халь ак паллӑ. Алена Арсентьева. Ҫук, Регина та вӑл ҫав тери питӗ кӑмӑлласах хутшӑнатчӗ тӗрлӗ концерта. Кашни ялтах ҫын пек пулин те культура ҫурчӗсем вӗсем. Ахальтен мар ӗнтӗ культура вучахӗсем ачапчана, ҫамрӑксене илӗртмелли япала. Ҫапла ведь. Эпир ӑна тухма пӗлмен шкул хыҫҫӑн. Ҫапла. Паянхи кун вара Регина чӑваш чӗлхи сан пурнӑҫунта мӗнле вырӑн йышӑнать? Саншӑн мӗнле пӗлтерӗшлӗ вӑл? Чӑваш чӗлхи, паллах, ӗнтӗ ман пурнӑҫра та питӗ. тӗпре тӑрать. Ман упӑшка халиччен чӑвашла питех калаҫмастчӗ, халь эп ӑна качча тухнӑранпа пӗрмай чӑвашла пуплетпӗр. Ачасене, паллах, питех чӑвашла калаҫтараймастӑр, мӗншӗн тесен ача садне каяҫҫӗ те унта пурте вырӑсла. Анчах та яла кайсассӑн чӑвашла калаҫма тӑрӑшатпӑр. Питӗ ман ҫын пек каласа хӑварас килет, чӑваш чӗлхи ман пурнӑҫра питӗ тарӑн йӗр хӑварнине, мӗншӗн тесессӗн эпӗ чӑвашла калаҫнӑран, мана анне ҫак чӗлхене пилленӗрен эпӗ паянхи кун юратнӑ ӗҫре тӑрӑшатӑп. Эпӗ хам пекех чӗвӗл-чӗвӗл чӑваш чӗлхипе калаҫакан ӗҫтешсемпе пуплетӗп. Манӑн тус-юлташсем пурте чӑвашсем. Ҫавӑнпа та манӑн ҫак чӗлхене мана пилленӗшӗн аннене тав тӑвас килет. Вот ҫавӑн пекех пирӗн наци телерадиокомпанийӗн ушкӑнӗнче Григорий Вакку ҫырать кунта. Салам! Регинӑшӑн савӑнатӑп, астӑватӑп вӑл наци телерадиокомпанине килнине. Ун чух вӑтанчӑк хӗрачаччӗ, халӗ вара маттур журналист тесе палӑртнӑ. Ой, Вакку, эпир ӑна питӗ юрататпӑр. Григорий Вакку ҫав тери пысӑк профессионал. Эпир унран нумай вӗреннӗ. Мӗншӗн тесен вӑл питӗ нумай тӗрлӗ жанрлӑ передачӑсем туса пыратчӗ, эпир вӗсенчен тӗлӗнеттӗмӗрччӗ. Апла пулсассӑн ламран лама куҫакан профессине хамӑртан лайӑхрах, ӑслӑрах, аслӑрах ҫынсен ӗҫӗсем паянхи кун та пире пулӑшса пыраҫҫӗ. Ҫапла, паллах, ҫапла. Вӗренмешкӗн. Кунран кун вӗренме тӗрӗс Ҫапла пултӑрччӗ те яланах сывпуллашмалли вӑхӑт ҫитрӗ. Сывпуллашиччен Регина санӑн Ҫӗрпӳ тӑрӑхне Тавӑшкассине салам вӗҫтермелле пулӗ, тӑвансем патне салам илсе ҫитермелле пулӗ. Унсӑр пуҫне радио итлекенсем те санӑн ӑшӑ, ырӑ сӑмахусене кӗтеҫҫӗ. Тавах, Маша. Чӑнах та, тусӑмӑрсем, ыран чӑваш чӗлхи кунӗ пулнӑ май эпӗ сире пурне те чӑваш саламне вӗҫтеретӗп. Пур ҫемьере те килӗшӳ пултӑр, юрату пултӑр. Тата мӗн каламалли пур ӗнтӗ. Пурин те пурнӑҫра ҫураҫу пултӑр. Ҫапла пултӑр чӑннипех те эпир те килӗшетпӗр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Шел пулин те ҫапла ҫав вӑхӑчӗ питӗ хӑвӑрт иртет. Сывпуллашатпӑр эпир те. Тав сӑмахӗ калатпӑр паянхи ире те пирӗнпе пӗрле пикеннӗшӗн. Умра кану кунӗсем, кану кунӗсене тухӑҫлӑ ирттермелле пултӑрччӗ, килте ирттермелле пултӑрччӗ. Урамри лару-тӑрӑва тӗпе хурса хӑвӑра упрар тата хӑвӑр ҫывӑх ҫыннӑрсене упрар. Ир пулсан кӑларӑма эпир Алена Арсентьева тата Мария Самделова ертсе пытӑмӑр. Чипер юлӑр юлташсем, пурне те чирлине кӑна сунатпӑр. Сарӑ ҫӳҫлӗ ҫӗмӗрт куҫлӑ хитре хӗрача Урама тухса ҫӳретчӗ ӑшшӑн йӑл кулса. Сасси унӑн питӗ уҫӑ илет тыткӑна, Ташшине те маттур ташлать алӑ ҫупкана. Сарӑ хӗрача илӗртет мана, Сарӑ-сарӑ хӗрача юратап сана. Сарӑ хӗрача илӗртет мана, Сарӑ-сарӑ хӗрача ҫавӑрчӗ пуҫа. Сарӑ ҫӳҫлӗ ҫӗмӗрт куҫлӑ хитре хӗрача, Тӗлӗкре ялан куратӑп эсӗ ман умра. Сана кипӗ юрататӑп ҫепӗҫ туйӑмпа, Телее санра куратӑп ан кай пӑрӑнса. Сарӑ хӗрача илӗртет мана, Сарӑ-сарӑ хӗрача юратап сана. Сарӑ хӗрача илӗртет мана, Сарӑ-сарӑ хӗрача ҫавӑрчӗ пуҫа. Сарӑ ҫӳҫлӗ ҫӗмӗрт куҫлӑ хитре хӗрача Ӗмӗрлӗх кӗрсе вырнаҫшӑн манӑн чунӑма. Пурнӑҫ ҫулӗпе утасчӗ пирӗн санпала. сана. Сарӑ хӗрача илӗртет мана. Сарӑ-сарӑ хӗрача ҫавӑрчӗ пуҫа. Сарӑ хӗрача илӗртет мана. Сарӑ-сарӑ хӗрача юратап сана.